Alin? Kiss na, kiss. Kiss. Kiss na. Ano yung binili mo? Kiss. Huwag mo na pilikot. Stay. Ay, ano, binili mo yung ulam? Wala. Di ba kung bumili? Dahil luto ka lang. Oo, luto na lang. Kaano lang. Ako alis na rin. Mag-ano na ako. Tanghali. Di, Oo, wait lang. Stay na, baby. Stay na. Oo. oh, Oh, babe na, babe. Kulip niya. Niyak-yak eh. Yan pa yung